Betapa kayu jati Tumbuhnya di tapiriyo Mengkojo jaga pendiari Para jobana taano Ninabaga nila pagpansi Pamenana ka rajo-rajo Tapaso sa bagi mananti Kok rasanti ka ada juo Tapaso sa bagi mananti Rasanti ka ada juo Dirimu mendekari sadar muda Mengkini adilo danino Mendekucai manggilo tulo Sila guri di dalam para Ditabang anak muda-muda Titia dicinta maneba di rumah marah berpulo Titia dicinta maneba di rumah marah berpulo Jadi anak muda-muda asal mana pak kakek merah maka sangat dia jauh dan tabang ayo kali tinggi ada tarik rekap yang dua asal mana sekali kini dia dan
kalian galang badoro asa mana sekali kini duit kalian galang badoro Bantu kalah